hov na, nyuj kub zoo na, kub caws kawg nkaus li. Hnub no peb sib nraus muaj yeej los lawm na. No kub ntev thiab kub caws kawg nkaus li. No thaij tsis tshua pom khav yog. Nim no yog Ntsuab Nus Vaj Xa Noib tus na, Mees Khu na, nyob rau Xeev Khuam na, nyuj sib nraus na, kub zoo thiab sib nraus kawg nkaus li tus no na. Kub zoo npaum no na, mam saib seb, tub loj kawg nkaus li thiab. No na, hnub no peb sib nraus los txog ntua no tseem muaj da dej tag nrho no xwb. Leej twg nyiam los comment tau na, mam li sau npawb xov tooj rau hauv no thiab. Phab nyuj no yog phab nyuj nrab na, loj kawg nkaus li. Ko tw los zoo no na, ko tw zoo kawg nkaus li. Qhov loj yeej loj kawg nkaus, kub caws thiab. Leej twg nyiam tau no los tuaj saib na. Ib pliag peb mam muab qhov clip coj los tso nrog thiab. Nyiam los nug tau na. Tus no na, Ntsuab Nus Vaj tus, tus me nyuam nyuj sib nraus heev kawg nkaus na tus no na. Tseem yuag yuag xwb tus no na. Tus no yuav sab thoob hab thoob khu nrad los. Kuj yog ib tug me nyuam nyuj nrau zoo thiab nyiam nrau kawg nkaus li. Nyiam raug no ces comment tuaj yom, comment tuaj. Peb mam li sib tham na, tus nyuj phab nrab thiab. Kuj yog ib tug nyuj nyiam sib nraus kawg nkaus li na. Kub ntse tiag tiag tus nyuj no. Nyuj kaus taw qaib na tus nyuj no. Kub ces ntse kawg nkaus li na. Tus no los ib yam nkaus na. Tus no los tij laug Ntsuab Nus tus ib yam nkaus na, tus no hnub no nrau muaj yeej na. Nrau haib kawg nkaus li. No na, hnub no muaj yeej yog mus tsev na, nyob tom tsheb. Kub zoo thiab loj kawg nkaus na tus no. Kuj nrau nqe me me no na. Cab tuaj deb kawg nkaus li tseem nrau thiab na. Kawg nkaus na. Yog tias muaj tus nyiam raug no puas kam tso? Kuv coj nej mus saib tus nyuj zoo nkauj na. Tus no los yuav nqi kis kawg nkaus los lawm. Kuj zoo kawg nkaus li na. Kub zoo tiag tiag li yom. Loj kawg nkaus na. Yim pob ntseg muaj tib si, yim sab saud los muaj tib si. Coj kub tuaj cuab xis tus no thiab Nyiaj Ntxawg Vaj tus ces kub tuaj ib yam. Tus no loj tau Nyiaj Ntxawg Vaj tus. Mas cab tuaj tsis muaj tus nrog na. Kub ces cuag kub sai. Yuav tshiab los xwb caab? Koj yuav li cas los? 25 los. Yeej khuam, yeej ntse li nyuj ces. Nyuj loj na tus no, nyuj loj nrau paub kub thiab.